Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Teman-teman, hari ini kita coba sedikit mengulas tentang trouble alat Kobelco 200-8 ya. Problemnya di sini alat ini tidak bisa gerak, atau locknya, safety locknya tidak berfungsi. Oke, kita coba dulu lihat problemnya. Jadi problemnya ini ya, kita alat sudah hidup, handle kita turunkan, cuma ini saat handle kita gerakkan dia tidak bergerak. Problemnya ini safety locknya berarti tidak fungsi ya. Safety lock ini tidak fungsi. Jadi apa aja sih yang harus kita cek? Sebenarnya banyak yang kemungkinan, tapi kita mulai dari yang paling simpel dulu. Sebenarnya sangat mudah untuk mengetahui. Sebenarnya ini kalau kita turunkan bunyi, sebenarnya kita bisa langsung vonis kalau ini problemnya ada di solenoid. Cuma kita harus step by step. Jadi pertama kita harus cek adalah spring. Springnya kita cek. Spring ada di belakang ya. Untuk spring yang kita cek adalah spring lever lock. Kita bisa lihat dari tutupnya ini ada tulisan ini ya, lever lock ini udah rusak nih tutupnya. Lever lock berarti nomor 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 dari kanan nomor bawah. Kita coba cek lever lock nih. Cek spring ini bisa dengan dua cara, bisa dicek manual ataupun dengan multimeter. Kita coba dengan yang manual. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 yang 10 ampere. Spring 10 ampere. Kita lihat, bagus secara ini sih, bagus ya. Secara kasat mata ini tidak putus. Nah, ini kan berarti memang spring normal. Jadi berlanjut kita ke pengecekan yang berikutnya, yaitu arus yang masuk ke selen itu normal atau tidak. Untuk pengecekan yang berikutnya, kita cek untuk solenoid, untuk arus yang masuk ke solenoid lever locknya. Untuk itu kita harus tahu dulu solenoid lever lock itu yang mana. Jadi untuk solenoid lever lock itu yang pertama dari depan ya, atau dengan kalau labelnya dia SV4. Kita bisa cek posisi dengan posisi kunci kontak on dengan handle lock diturunkan. Kita coba cek dengan multimeter. Untuk lanjut kita cek pakai volt ya. Kita lepas soketnya, kita cek. Lepas dulu betulnya. Dia harus normal di angka 24 sampai 27, 28 lah. Kalau posisi hidup 28, kalau posisi mati 24 sekian. Belum betul kan? Kunci kontak on dengan lever lock turun posisinya. Dua 25 ya, berarti arus yang masuk ke solenoid normal.
Berarti kita cek untuk solenoidnya. Sebenarnya kita udah bisa pastikan kalau solenoidnya problem, tapi kita bisa cek dengan ohmmeter. Dia harusnya adalah isinya 34,5 ohm. Tapi kita cek ini adalah offline, berarti tidak nyambung. Berarti bisa kita pastikan bahwa solenoid ini adalah rusak. Jadi untuk yang solenoid rusak atau solenoid mati, kita ada solusinya, harusnya ganti. Cuma karena posisi kita tidak ready stock untuk solenoid locknya, kita bisa manualkan terlebih dahulu. Caranya dengan lepas yang kunci 12 ya, yang ini. Kemudian kita mentokkan saja pakai obeng min. Mentok secara diputar secara mentok aja. Nah, kita pasang lagi. Ini jadi fungsinya solenoid ini tidak, safety locknya tidak berfungsi ya. Jadi walaupun handle lock ini di atas, dia alat masih bisa gerak. Itu resikonya. Jadi kalau bisa sih nanti setelah ini harus segera diganti, karena itu memang bahaya, tidak safety. Itu hanya untuk sementara saja. Sebenarnya ya wajib diganti seperti itu. Coba untuk keamanan sih, kalau saya biasanya soket tidak perlu dipasang. Oke, kita mari coba tes apakah alat sudah bisa bergerak. Ini handle masih di atas ya, kita coba gerakkan. Nah, RPM dia naik, berarti dia ada pergerakan. Padahal handle di atas ya, handle kita di bawah. Jadi ini yang saya maksud tadi, posisi handle di atas tapi dia tetap bisa bergerak, maka fungsi dari safety locknya ini tidak ada, cuma alat bisa bergerak. Itu kelemahan dari kalau kita cuma memanualkan solenoid lock. Jadinya kita harus ganti solenoid lock dengan yang baru. Oke, saya rasa cukup sekian dari saya. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.